Los saluda José Martínez y muy pronto los estaré acompañando con toda la información local y nacional aquí en CNC Noticias en el canal CNC. Los invito a que estén pendientes de los avances informativos que tendremos cada hora de las emisiones de la 1 y 6:30 de la tarde. Además, pueden escribirnos al correo cncnoticias@gmail.com y seguirme en Twitter @TonyMartin para que estén bien informados.